Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qaili fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Al-ayah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin al-qaili yuhsyarul mar'u ma'a man ahabbah wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah alaina futuhal arifina waj'alna khalisatan liwajhikal karim. Allahumma inni istauda'tuka ma 'allamtani fardudhu ilayya 'inda hajati ilaih. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, qabaltuka biwasyin qabuli wa khatamtu ala famika bi fakhmir rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadratal kurama, para alim ulama, sè abdhina sanget amolja'aghi tor ngagungngaghi, langkong-langkong dâ' Hadratal Mukarram Hadratus Syekh Kiai Husain Musawi sareng sadhâjâ keluarga besar Madrasah An-Nizamiyah Pangloros Kelbung, baik dewan pengurus, asatid, siswa-siswi, juga wali murid èpon, dan kaulâ sanget amolja'aghi. Para masyayikh, para asatid, saè sè dâri semma' langkong sè dâri jhâuna, Abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon tong-sèttong, tapè ta' mangorangè rasa hormat ta'zim abdhina dâ' sadhâjâèpon. Kepala Desa Kelbung sareng sadhâjâ pembantuèpon yang sangat kami muliakan. Hadirin hadirat para undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ ajunan sadhâjâ apolong akompol, bermuwajahah, bersambung rasa, berkait hati dalam satu majelis bân acara sè insyaallah anilai ibadah mongghu dâ' ajunanèpon Ghustè Allah, yakni termasuk kalakowan sè bâdâ ghânjhârâ pangajiyân dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè èsarengngaghi kalabân haflatul imtihan Madrasah An-Nizamiyah. Mandhâr lo' kalèro aghellâ' mèreng yang ke-28. Lerres, ghi. Moghâ-moghâ bâdâna parpangghiyân kaulâ ajunan abhâkta'a kamanfaatan sè rajâ, sèngghâ kèngènga barokana para ghuru, langkong-langkong kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi, utamaèpon paghi' fi yaumil qiyamah bân mandhâr berlanjut maso' sowarghâ asareng Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Terro ta' terro maso'a sowarghâ sareng Kanjeng Nabi? Sajjhâna kèng dhâ-kèndhâ atanya nèka. Makè lo' ètanya'aghi, mon ummana Kanjeng Nabi tettep terro maso'a sowar. Napa polè sè èkabhâreng Kanjeng? Singkat bhândhâna para rabu sadhâjâ, simpel, ta' osa jhâng-lanjhâng. Kanjeng Nabi adhâbu, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba," orèng rèya bhâkal èpalolong, èpakompol abhâreng orèng sè èkacintaè. Dhâddhi, mon cinta dâ' kèyaè, bhâkal apolonga sareng kèyaè. Cinta dâ' ustad, apolong sareng ustad. Cinta dâ' Kanjeng Nabi, bhâkal apolong akompol sareng Kanjeng. Buktèna ponapa? Kanjeng Nabi nerrossaghi dhâbuna, "Wa man ahabbani," sapa'a bhâi kor ghellem cinta ka sèngko', "kana ma'i fil jannah," jhâ' ter-kabâter, pastè apolong bi' sèngko' paghi' neng è sowar. Orèng cinta dâ' Kanjeng Nabi nèka, para rabu sadhâjâ, ta' padâ bi' rèng langkè' cinta ka rèng binè'. Orèng cinta dâ' Kanjeng Nabi ta' padâ bhâreng rèng binè' cinta ka lakèna, rèng towa cinta ka ana'na. Sapanèka jhughân ana' cinta ka rèng towana harus lebih dari itu. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "La yu'minu ahadukum." Makè la maca syahadat, la ngako orèng mukmin, kèng imanna ghi' ta' samporna, "hatta akuna ahabba ilaihi," Mon sèngko' ta' lebbi dicintai min malihi, lebbiyân cinta ka dhunnyana, wa waladihi, lebbiyân cinta dâ' ana'na, wa walidihi, lebbiyân cinta dâ' ka rèng towana, bahkan wan nasi ajma'in, lebbi cinta ètèmbhâng orèng laèn. Ghi' cintaan dâ' Kanjeng. Bâgâlânon kèyaè ca'èpon ta' kennal maka ta' sayang, ta' sayang maka ta' cinta. Kaulâ ghu kennal sakalè bi' Kanjeng Nabi. Bilâ sè akennalan? Èngghi napa bhunten? Yâ jhâreng ta' tao, bahkan ta' nyapo dâ' Kanjeng. Ghâlânon para rabu sadhâjâ, orèng iman dâ' Kanjeng Nabi nè bânnè ghun polana nyapo. Bâdâ sè nyapo dâ' Kanjeng Nabi, mala aghudhâ aganggu dâ' Kanjeng Nabi. Sèra? Abu Jahal, Abu Lahab, sampè' maso' Qur'an, bânnè maso' video. Maso' Qur'an. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum mim masad. Kennal dâ' Abu Lahab. Wah. Kabbhi orèng tao carètana Abu Lahab, jhâ' Abu Lahab nèka palèng aganggu dâ' Kanjeng. Padahal nèka majhâdhing dhibi'. Biyasa para rabu sadhâjâ ghudhâ'ân bi' Pangèran lakar lo' èpajhâu. Asyadduhum adawatan aqriba'uhum. Biyasana sè palèng amosowan bânnè rèng jhâu, lakar semma'-semma'. Yâ jhâ' kèng èuji bi' Allah Ta'ala, bânnè kèng dâ' remma ètegghu kowadhâ, èghi. Bâdâ sèttong kèyaè kèng ghulâ ta' nyebbhudhâ nyamana, tako' èkèdhing santrèna ghulâ paè tapok colo' molèna. Coma bânnè dungèng ta' saè, nèka dungèng pengalaman pelajaran bagi kita bersama. Yai, tarètan ghulâ sè atanya. Mon ghulâ, ta' anapa, Yai, atokaran satarètanan nè. Lah, jhâreng panjhennengngan ghi' pondhuk rajâ, kan bingung ommat, bâdâ santrè lao', bâdâ santrè dâjâ, bâdâ santrè tèmor, bâdâ santrè bârâ'. Lo' patot kèyaè atokaran. Cang sapa atokaran? Èngghi jhâ' ghulâ onèng dhibi'. Sampèyan lèbât bi' tarètanna ta' nyapaè, kok. Lho, kalèro kakè, jiyâ. Ongghu lo' nyapa. Marèna mon bânnya' orèng nyapa. Engko' aghudhâ ali', tang ali' aghudhâ engko'. Sapa sè aghudhâ mon bânnè engko' satarètanan, santrèna? Tako' nèng bâlât. Mon engko' jhâ' la karo tarètan, yâ, jhung wat-kowat. Nèko. Jhâ' mo atokar ongghu, jhâ' sa'-kasa'. La marè bingung santrè jiyâ sè maca engko'. Lah, Abu Lahab panèka moso rajâna Kanjeng Nabi, palèng aganggu. Kanjeng Nabi lambâ' mon apidato lo' nangghi nonjhâng kadhi Haji Zamakhsyari. Kan èsebbhut Zamakhsyari, ghellâ' ghulâ èbâca Zamah hari, kok. Loh, hari ini hari Minggu. Zamakhsyari, ya. Mon ètegghuwi kètab, katowana Mu'tazilah. Kèng sadar marghâna binèna, padhâddhi Ahlus Sunnah. Ghi' lo' nèng jhâng-lanjhâng padhâ onèng ustadna. Kèng sakejjhâ' aghi' Zamakhsyari, ngghi. Bâdâ ngoca' Hasyim Asy'ari, dhâmma na'-kana' jhâ' tang nyama marè salameddhin paè bâ-obâ ghândhina. Abu Lahab nèka musuh besarnya Rasulullah sallallahu alaihi. Ternyata Abu Lahab moso rajâna Kanjeng Nabi, makè lo' 100%, kèng ghi' mèlo du'uman rèken kaèbisân. Kaèbisân napa? Kaèbisân dhâbuna Kanjeng. Kanjeng Nabi kan adhâbu, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Pokok sapa bhâi, man nèka nakira lo' nyebbhut rèng Islam, lo' nyebbhut rèng kafir. Poko'è sing penting man. Man nèka nakira. "Man ahabbani," sapa bhâi sè cinta ka engko', "kana ma'i fil jannah," apolong bi' sèngko' paghi' è sowarghâ. Cè' nyaman, akèng abâdâ cinta maso'. Lah, ternyata Abu Lahab, Abu Lahab, ia pernah mencintai Rasulullah. Bilâ? Bâktona Kanjeng Nabi ghi' ta' kalowar dhâri kandungan. Bâktona Kanjeng Nabi èkandhu' sareng ummina Sayyidah Aminah, omor 4 bulân èdingghâl sèdhâ sareng ramana Sayyid Abdullah, otomatis pamana nèka sè ngemmong dâlâ budak sè anyama Suwaibatul Aslamiyah ècalonaghi bhâkal nyosona pottrana Sayyid Abdullah lamon lahir lagghi'. Teppa' neng arè Sennèn tangghâl 12 bulân Rabiul Awal, yang bersamaan dengan tanggal 24 April 571 Masehi, wa wada'atil Habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih. Ibunda Sayyidah Aminah melahirkan seorang bayi kecil mungil yang sangat bersinar terang, sinarnya sampai menembus ke negeri Syam. Èngghi ka'dinto dâlem kabâdâ'ân asojud, sajidan syakiron asokkor, hamidan maca tahmid, mojhi Allah, dhârina ghântheng Kanjeng Nabi ka'annahul badru fi tamamih, akadhi bulân purnama. Dhâddhi paddhâng, tarètan. Mangkana kaulâ bi' panjhennengngan kodhu bhunga kalabân lahèrra Kanjeng. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Ngèrèng, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, shalawatullah alaika, ya Nabi. Diulang, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, shalawatullah alaika. Kaulâ tanya, bâdâ orèng Kelbung lahir asojud? Bhâjing maksodda, adâ' ghi? Padâ, makè namèra adâ' sè asojud, mon aghentang acar-kacar, iyâ. Sala la ta' bisa asojud dhibi', sala ta' bisa asokkor dhibi', ayo toro' dhâbuna Kanjeng Nabi, dâ'emma paghi' dhâddhiyâ orèng sè asokkor, asojud, abhâjâng lèmang. Ana' mon lahir ca'èpon Kanjeng Nabi marè dhâddhi rèng ibâdâ. Begitu lahir cuwer, Adhânin dâri kopèng kanan. Begitu lahir cuwer, kamatin dâri kopèng. Coma ghellâ' non saporana, ngadhânin jhâ' ru-kaburu, pandi'in ghâllu. Pas beddhâ'in ghedhung bâgi ka bapang, ya ollèna hèdârè. Jhâ' lako ètambâi bân malem, bhâjing orèng nèng sakilo, dhingèdhâ ya 3 kilo. Jhâ' la lengkap ètambâi kopèng, ètambâi tanang. Ghu makè rèng lempon. Ya berarti mon lahir hèdâr. Nèka kèngèng ètambâi neddhok. Mon pas langsung èadhânin ta' èpandi'in, ru-kaburu, bâdâ dhâbuwân, "Al-ajalatu minasy syaiton." Ru-kaburu lakona sètan, "Wat ta'anni minar rahman," on-laonan nèka dâri Pangèran Sè Maha Rahman. Dhâddhi maksodda makè bhâghus, ya ator posisi ghâllu, dâ' emma saterro salpa èladhinin pandi'in, beddhâ'in, ghedhungin, adhânin. Betul? Jhâ' rèng ngajhi ghi' ta' marè molè. Andi' bhâji' lahir ghi' buru kalowar langsung èadhânin, lampuna pettengngan ghi' ta' èpandi'in èadhânin, langsung rè-sarèyan nyarè kopèngnga ana', tajhur budi' dhi ngembung. Paèbitta' lar-sakellar, angghu kopèngnga ana', paèadhânin panyarèng, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ana' mangètek, embung atowat, bânnè jiyâ, teppa' ka tang andi'. Sènga'. Dhâddhi, jhâ' ru-kaburu ghi, Bu', ghi. Èngghi. Mè' entar ka embu', Bapa'. Patètè. Ka'imma kopèng, wa ghairul kopèng. Abu Lahab panèka saamponna mèreng dâri Suwaibatul Aslamiyah, "Tuanku Abu Lahab, putra Abdullah almarhum sekarang telah lahir laki-laki dengan keadaan bersujud, bersyukur, dan bertahmid kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ongghuwân, ya, adâ' berka' kabhunga'an, tarètan, bhunga. Dârina bhunga dolo aghi joget, "Tang ponakan lahir, tang ponakan lakè', tang ponakan lahir, tang ponakan lakè'." Ta' maca selawat. Jhâ' ghi' ta' èotos Kanjeng Nabi ghi' kènè', kèng maca dâ' iyâ, "Tang ponakan lahir, tang ponakan lakè'." Su. Suwaibah maksodda. Su, kana' Su. Hèdâ ta' rèng budhâk, Su. Dinah, Su, kakè ta' osa nyosoè engko'. Engko' nyosoa ka bibi' bhâi. Kakè satèya nyosoè bayi kecil mongèl rowa, Su. Ajiyâ bhâkal dhâddhiyâ rèng rajâ, Su, pola ollè salamet marghâna jiyâ, Su, èko. Èsosoè bi' Suwaibatul Aslamiyah. Napa? Lah, Abu Lahab nèka paè kamèmpè tarètanna Sayyidina Abbas sè maso' Islam noro' Kanjeng. Paè dhâbuwâghi sareng kèyaè è dâlem kètab I'anatut Thalibin. "Idza kana hadzaka firan ja'a dzammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada. Ata annahu fi yaumil isnaini daiman yukhaffafu anhu lissururi bi Ahmada. Fama dzannu bil abdil ladzi kana umruhu bi Ahmad masruran wa mata muwahhida. Alhamdulillah. Èkamèmpè bhâreng Ibnu Abbas, maksodda bhâreng Sayyidina Abbas. Jhâ' mon Abu Lahab, moso besarnya Kanjeng Nabi nèka, lakar la jelas, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tabba," ila akhirihi, matè ècabbhur ka naraka, èobbhâr è naraka. Mangkana mon ngoca' orèng kafir, jhâ' ngoca' wafat, bângka, èobbhâr è naraka. Tapè andi' keistimewaan makè per-kafir, tarètan, bân arè Sennèn, mangkèn arè napa mangkèn? Rebbhu, ghi? Minggu. Oh, malem Minggu. Nèka bân arè Sennèn bhunga Abu Lahab. Anapa? Sakol-nokol nèka ngoca' bi' Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril kan ketuana malaèkat. "Hai malaèkat tokang sèksa." "Ada apa, Kapten?" "Sèksana Abu Lahab prèi sakarang Sennèn." Dhâddhi bân Sennèn nèka ambu sè èsèksa. Pa Abu Lahab nèka kennyot-kennyot dân ghârighi'na. Arapa polana? Èbâles bi' Allah Ta'ala, lambâ' Suwaibah budhâng toman soro nyosoè Kanjeng Nabi lahir. Nèka makè cabbhur ka naraka, sala sèksana prèi, paghi' nyot-kennyot dân tanangnga kalowar susu, kèng mon tanangnga orèng kelbung jhâ' kennyot, arowa temmo rèng-ngèrèngan mettonana. Èngghi napunten. Abu Lahab ghi' ollè ghânjhârân. Apa polè bânnè Abu Lahab, bânnè moso, paghi' ommaddhâ Kanjeng Nabi. Pas maca, "Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, shalawatullah alaika." Pamata muwahhida, sala ghi' lebur ka molot, matèna ngambi iman, èpakowa sennengnga, bânnè ngennyot, èranggem bi' sosona ètapos. Ah, mangkèn ngennyot ta' kèng pentèl tok, yâ, Lè'. Mon ajiyân, jhâ' maca shalawat. Adhu, bâdâ molodhân dimma bhâi hadir, lakar pas matè nèng ngèbâ tauhid. Haram bânnè kèng susuna sè èkennyot. Susuna èranggem ètapos bi' susuna. Senneng ta' senneng? Lha, mangkana para rabu sadhâjâ. Pong-pong nyapo' molodhân, makè la ompamana molodhân bujâr, pokok ngala' sennènna sanèka. Bhunga, bhunga. Arapa? Polana dhâddhi ommaddhâ Kanjeng. "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Kabâlâ Muhammad. Kalabân fadl dhâri Allah, adhâsar rahmat Allah, marghâna jiyâ, ayo pabhunga orèng bânnya'. Napa fadl? Qur'an. Kita diberi kitab suci Al-Qur'an. Al-Qur'an nèka tambâna sompek, tambâna bingong, mala mon orèng rajâ otang soro pabânnya' maca Qur'an, ta' tao maca Qur'an, maca kulhu, èkawaris bisa majâr otang. Coma jhâ' dâ' nèka ko' otangnga pèssèna buk èberri', ko' pèssèna otangnga pèssèna ka' towan èberri', sanètaghi ko' nyaora kulhu bhâi rapa, Ka'? Dhu ko' ghi' ta' tompes èla'è kulhu nèko. Maksoddhâ nèka bâdâ buktè para rabu sadhâjâ. Nèka la'-mella' bânnè carèta jhâmanna Kanjeng Nabi jhâu ghâllu. Bânnè carèta jhâmanna tabi'in, sahabat. Ghi' buruwân nèka. Bâdâ orèng anyama Irfan, adhâghâng areng neng è Kaputran, kapan akolak ka orèng Lamongan. Bân akolak ta' majâr, otabâ lap nyaor, dhâddhi bânnya' otangnga, ring-ghâringan bi' ana' ngongghu ta' andi' otang. Ghu ta' rèng dâpa' ka omor. Dhâddhi, sè èotangè lanjhâng omor, sè aotang pandâ' omor. Kan jhâ' aotangan tako' pandâ'. Ghi bhunten para rabu kèng aghâjâ. Kèng palèng sossana mon matè ghi' ta' bisa nyaor otang. Arapa? Polana sè matè sossa, ènya'-tanya'aghi tho' lem kobhur lo' dhi' èambuin. Asa sè andi' otang, sè maotang ya nya'-tanya'an sakalè, ma' èghântèya sapa ya, ya. Narèng mon sangkolan rebbhu'ân. Lha mon otang rè rebbhu'â sapa ya? Dhâddhi sakapatèyan sossa, sè matè sossa kèya. Ka'dinto para rabu sadhâjâ dâpa' ka arè katojjhuna, jhârâghâna arèngnga nelpon. "Pak Irfan, bisa bicara dengan Pak Irfan nggak?" "Pak Irfan siapa?" "Ya, Pak Irfan dhâghâng arèng, èko bisa nelpon." "Boh, Pak Irfan udah meninggal, dapat tujuan." "Lu kata siapa? Wong kemarin ke sini kok, èko." "Ke sini, ke sini, dâ' remma." "Ajhi tang emma' jhâ' la pola, pola tang emma' dhâddhi jhârângkong." "Bukan Pak Irfan sendiri. Saya nggak percaya kalau Pak Irfan udah meninggal. Wong bayar utang, utangnya masih belum saya ambil, ada di dalam tas kresek. Udah, saya ke sana, èko, ke Surabaya." Dâpa' ka Sorbhâjâ, nangès tarètan jhârâghân arèngnga nèka. Jhâ' bâri' ka romana nyaor otang. Rèya ta' pèssèna, è dâ' lo' parcajâ. Pas nya'-tanya'aghi Pak Irfan ampo maca'an kulhu ca'èpon sèng malem aghân 1000. Lho, dhâddhi mon orèng lo' bisa nyaor otang dhibi', èsaorè Allah. Nèka sè anyama tokang ebbhâng nèka Malaèkat Jibril ngara. Pas èsaorè ka orèng aropa almarhum. Alhamdulillah. Para rabu sadhâjâ, Abu Lahab ghi' ollè ghânjhârân èparèyaghi sèksana bân arè Sennèn pas nyot-kennyodhân susu. Kaulâ bi' sampèyan ommaddhâ cè' bhungana, macaya Nabbhi sampè' Burda sabhârâng bâdâ sè èbâca ngormat hari lahir Kanjeng. Masya Allah, bagaimana besarnya pahalanya pagi sè bhâkal ètarèma'a sareng kaulâ panjhennengngan. Moghâ-moghâ bisa'a amaso'aghina kita ka sowarghâna Ghustè Allah. Nèng sapanèka para rabu sadhâjâ, bâdâ cinta, bâdâ dicintai. Nah, nèka pabidhâ'aghi lagi. Bâdâ sayang, bâdâ disayangi. Bâdâ benci, bâdâ dibenci. No, ta' padâ nèka. Mon benci isim fa'il, mon dibenci isim maf'ul. Mon cinta isim fa'il, mon dicintai isim maf'ul. Sampèyan karè mèlè, mèlèya isim fa'il napa isim maf'ul? Mon sè pènter, mèlè isim maf'ul. Arapa? Ya jhâ' bânnè kèng cinta, dicinta, dicintai. Kèng mon èpaca' Madhurâ lo' patè saè, cinta dicintaè. Carèta ècarètaè. Hah? Ècarètaè? Enjâ', enjâ'. Kolonda èberitaè. Enjâ' ècarètaè. Iyâ, enjâ'. Kalau cinta isim fa'il, kalau dicintai isim maf'ul. Lebih baik isim fa'il apakah isim maf'ul? Ya jelas dong. Isim maf'ul yang enak, jhâ' bânnè ghun karo cinta dicintai. Kalau cuma cinta tapi tidak dicintai, ada fa'il tidak ada isim maf'ulnya, kan itu namanya cinta bertepuk sebelah tangan. Iya enggak? Ya bukan senang tapi sakit, dan sakit nyatu di sini. Bâdâ orèng cinta tapi jhâ' ta' dicintai rèya. Mellas neng-enneng anyanyèyan. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa, takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Renungkanlah. Pèkkèrraghi rapa kana' ma' tadâ' ot-nyaotta sakalè, ko'. Kaulâ ghu ta' rèng enga' ka rèng ngamin. Ngamin teppa' ka roma tadâ' orèngnga, kèng tatangghâna bâdâ, orèngnga toron amolodhân, tatangghâna ta' toron. Tatangghâna teppa' ka rèng Jhâbâ. Pangamin è romana rèng Madhurâ, kan nya-bânnya mon rèng Madhurâ lo' tèghâ'ân, bellas, aberri' makè rèng ngamin, panyanyian. Rasa cinta pasti ada. Ambu ghânèka, kalowar rèng Jhâbâna, "Enggak ada orangnya," èbâli'in polè, "Pasti ada." "Enggak ada orangnya." "Ah, pasti." Iyâ, èberri'i iyâ bi' rèng Jhâbâna. Dhâddhi mon la mothok cinta, ma' cinta dicintai, pokok ko' la mothok. Iyâ dicintai kèya, èngghi. Sampèyan ta' dicintai oleh Rasulullah, dina cinta ta' cinta Kanjeng Nabi ko' la tettep amolod. Dhâddhi bu dicintai kèya, tarètan. Sèra contona, anèka lambâ' neng è Basra zamanna Raja Harun Ar-Rasyid, bâdâ orèng cè' mellèngnga, cè' mokongnga, cè' mothoka, ta' jâng-bâjâng. Orèng tatangghâna bâji' kabbhi, kèng mon bulân Molod, sabu-bubuwân ambu, sato'-oto' prèi, sanyabu plus. Enjâ' dina engko' makè mellèng, apa polè engko' mellè dhibi', ètraktir ta' endâ', arapa? Lo' ngèdhing kakè. Abu Lahab rowa kèng polana ngormat dâ' lahèrra Kanjeng Nabi. Arowa ghi' bisa èberri' ghânjhârân bâdâ dâlem naraka. Engko' makè dâmma kè' satèya, bânnè atellak bi' sabu, la ghi' bulân laèn engko' ghi' iyâ nyabu'â polè, jhâ' ko' lèdur è kowa. Kèng rèya bulân Molod dina jhâ'. Adâ' di-budina matè, dârina bâlennak tatangghâna jhâ' lalakonna nyabu, nogel, rèng binè'. Wah, lo' èpandi'in, pakèng yèrèt, èbâddhâi ghâlèdhek. Pas èbâca tahlil pès-tèpès, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah," èkowa. Mè' dâ' iyâ kamma? Nyabu. Èontallaghi dâ' kennengnganna sarpa'an. Adâ' rèng onèng masjid ta' ngomommaghi, "Dhu Pangèran, pangomoman, ya ahlal Basrah, uhdhuru janazata waliyyin min auliya'illah." Èntarè janazana tang wali rowa, wa èbuwâng dâ' ka kennengnganna sarpa'an. Ètongngo' ghu ta' rèng samatè samellèng nèka sanyabu, dhiyâ. Papan takaè nyabu, masjid ta' èomommaghi, ya' pa èomommaghi Pangèran nèko. Haram jhâ' sakèngnga tako', lo' tako' ka Pangèran, toron makè lotto' apolong bhâreng wâ'-buwâ'ân kakè. Kèng polana Pangèran tako' pa orèng sè lotto', tako' teppa' ka wali ongghu kakè kè' èkowa. Dina kaè bi' engko' èpandhina. Burung sè èbâddhâna ghâlèdhek, ngènjhâmmaghi montor kolonèng. Tidu, tidu, tidu. Ngèdhing kabbhi. Sapa matè kèrèman dâri Jakarta? Samellèng ro lho, tompes èkowa. Kèng ajiyâ polana bâdâ pangomoman dâri attas langngè', bânnè lèbât TV, bânnè lèbât radio, bânnè lèbât YouTube, internet. Pangomoman langsung dâri Pangèran. Iyâ, lo' parcajâ tanya'aghi dâ' ka rèng kampongnga. Iyâ, kèya èkowa. Dhu la pandhi'in bhâi dâ' abâlâdhin dâ'. Oh, poker mong coro' nyabu abâlâdhin kèyaè ko'. Atè lo' padâna, tangghina bhunten. Di-budina para rabu sadhâjâ èkobhur, yè tahlillaghi dhur-bhendhur makè rèng hoso' sè nahlilin, yâ. Kèyaè sè mimpin dârâ tanyèddhâ, ella tahlilla ta' nèngrem. Ghâjâ' tahlil molaè maghrib dârâ kol 12 pagghun akèthèk. Sè dârâ tèngghi dhi compo' bâlâs tahlilan nèka. Arapa sanyama cèthak ècang-koncang. Afdhalul dzikri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Salaggu' jhâm takarjhât, ma' tahlil ca' kadhi' cè' abit, yâ. Ollè sajhâm, rèya. Arèya apa kèng khusu', apa kèng dâ'emma, ghu ta' ètegghu kèyaè sè mimpin tahlil nèka nyèddhâ. Ta' manglo èko. Adâ'emma, yayi nyèddhâ. Tapè yai nèka lo neng banglo makè nyèddhâ, jhâ' rèng nyèddhâna yai nèka kèng marghâna ibâdâ, ta' rèng marghâna kaulâ bi' sampèyan polana berrâ' bi' lako. Dâlâ-dâlâ nyèddhâ. Paètanya'aghi, "Yai, la kol 12, Yai, tahlila errim, Yai." "Eh, iyâ, ètoko." Innalillah. Kol 12. Al-Fatihah ambu. Ila pas langsung ngakan ngènom sabârâng bâdâ nèka pon. Mella' orèngnga. "Yai, mon mimpin tahlil jhâ' panyèddhâ sanèka, Yai, nèser masyarakat, Yai. Èngghi panjhennengngan nèka dhâr-nyandhâr toju' korsè, malaèkat sè toju', masyarakat sè toju' bâbâ nèka dinapa, Yai? Bânnè dâ' iyâ, Cong. Sajjhân engko' la'-mella'aghi dâlâ tat-cotat maca di meddhem-meddhem. Dâri neng anto cotat polè, meddhem polè. Tobuk sè nyotat palèng torot bi' engko', yè. Iyâ la nyèddhâ bâriyâ rèya, yè. Marèna bâkal dinapa, Yai? Engko' amèmpè sabulân sè èkoca' palèng mokong tokang sabu, Jo. Kan bâdâ pangomoman di attas langngè', ajiyâ lakar bhendher termasuk walina Allah. Marghâna sè dhâddhi wali nè marghâna apa, Yai? Dâ' iyâ, orèng jiyâ mon bulân Molod, sè nyabu ambu, sè nogel ambu, sè to'-oto' ambu, poko' sè lo' tot-patot ambu. Tako' èkabâji' Kanjeng Nabi, soalla bâdâ cinta, bâdâ dicintai. Salangko lo' patè cinta, kèng pola ngormat, pola ma' ècintai. Moso' makè dhân-bâdhân jhâ' la terro maso'a sowarghâ, palo' èbâghiyâ. La nèka arèya, Cong, ajiyâ dhâddhi walina Allah polana bi ta'zimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngormat dâ' hari kalahir Kanjeng. Mangkana kaulâ tertarik, biyasana imtihan nè bulân Tongarè, kadhâng bulân Sa'ban, ma' bâdâ. Sè anyama imtihan teppa' ka bulân Molod. Ghu onèng jhâ' tojjhuna, salama ollè amolodhân, ollè cinta, pola ma' ècintaè Kanjeng Nabi, sè asakola, sè ngajhi pola tamba kenceng. Jhâ' la terro noro', aro ta' tako' èdina'aghi bi' Kanjeng Nabi. Èngghi napa bhunten? Alhamdulillah. Kaulâ lo' nyoro, kaulâ ta' alang-lang, èatorè. Napa sè èlakona sampèyan, lakonè, kèng coma teppa' ka bulân Molod. Ayu prèi, togel prèi, nyabu prèi, maksiat prèi. Sapa tao lagghu' du malem Molod dhâddhi Molod yang terakhir buat kita, payangka' dhâddhi wali, artèna makè la dol-bodol imanna èajhâk ka sowar. Ah, Abu Lahab ghi' ollè ghânjhârân polè rèng kalbung Islam kabbhi. Pa' ta' maso'a sowarghâ, ya ta' rèng lep-salebân nyamana ghi. Torè pasadar bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul wujud, Ghustèna makhluk, bân sè dhâddhi rahmatan lil alamin, bânnè kèng è dhunnya, mala sampè' dâ' alam akhèrat. Kanjeng Nabi kan èkoca' rahmatan lil alamin neng è dâlem alam akhèrat nèka. Ka'dinto mon sadhâjâ ommaddhâ ghi' ta' maso' sowarghâ èdântè' bi' Kanjeng Nabi. Kamma ya karè sèttong. Enjâ' pas ambu è dimma kana' jiyâ. Ya, sowarghâna la para' notobhâ paghi', ghi' lo' dâteng. Padâteng tarètan nyo'on ghunong. Jhâmo' bi' malaèkat ongghu ghunong bâto, bi' malaèkat ongghu ghunong tana, ghu ta' onèng ghunong dhusa. Artèna dhusa kadhi ghunong, èso'on la-nella, enjâ' mècè' kellerra, sè nyo'on ghunong rè la. Dhi dimma, Cong? Ghi' buru nyepper è naraka ka'ènto. Jhâ' rèng nyamana rajâ dhusa, nyepper è naraka. Kèng kaulâ ta' ghellem, kaulâ ghi' atotora ka sampèyan ghâllu. Ya, jhâ' man-manyamanè cabur ka naraka engko' andi' Kanjeng Nabi. Jhâ' engko' mon amolod dhân dâ' iyâ. Isyfa' ilallahi ya Muhammad yaumal qiyamati kai una am Allahumma sholli ala. يا رب صل عليه وسلم. أرجو الشفاعة من محمد إذ كنت أرتقب المحرم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه. أرجو الشفاعة من محمد, dan kaulâ ngarep syafaat bantuan dari Kanjeng Nabi Muhammad. يوم القيامة كي أنعم. Paghi' neng arè kiamat marè kaulâ èparèngè nè'mat dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Ommat nèka ètanya'aghi, "Dhi dimma bhâi kakè, Cong? Saporana Kanjeng Nabi, dhât sè tasandhât sè maso'a ka sowarghâ. Dâlâ mangkèn kaulâ ta' bisa maso'." Marè mènta bantuan ka Nabi Adam, atowat, "يا رب إني لا أسألك اليوم عن أبنائي، بل أسألك اليوم نفسي، نفسي." Pangèran, ca'na Nabi Adam, kaulâ ta' kobhâr cè' todus mènta'aghi saporana na' poto, dan kaulâ dhigghâl nyo'ona sapora abâ' dhibi'. Nèka bâdâ orèng maso'a sowarghâ mènta bantuan sapora, jhâ' rèngkèng polana dhusa. Kaulâ ajâwâb, orèng katon engko' polana sè dhusa èpakalowar dâri sowarghâ mè' panyarè èosèr du kalè, pantang pisang berbuah dua kali. Sekarang aku tidak bisa membantu kamu hari ini, nafsi, nafsi. Bi'-dhibi' èdhâng kè adâ' nabbhina adâ' ommat. Èngghi napa bhunten? Kaulâ paènga' carètana Kèyaè Bâ Agung entara ka Jhâbâ, lambâ' nompa' parao, toron pettè'an, polana sè kèyaè. Palonoro' kabbhi sakampong, sella' parao, dâpa' ka tengnga tasè' ètembhung omba'. Bânnè aserro dâ' Kanjeng Nabi, "Kèyaè, kapal nongngep, Kèyaè, kapal nongngep, Kèyaè." Paèpakowa bi' kèyaèna. Kan pasekken dhibi', kana', makè kèyaèna ngalto. Ah, nèka bânnè ghun coma kèyaè, Nabi èpèntèn tolong nolak ngallè ka Nabi Ibrahim, "Tang bapa' lo' bisa mènta'aghi, pakè polè bânnè tarètan, enjâ' lo' bisa engko'." Ngallè ka Nabi Nuh, "Kan'an rè la tang budhu'." Mala engko' èdukanè mènta'aghi, "إنه ليس من أهلك." Bânnè ana'na kakè, kèng hèdâ sè ngalahèrraghi. Makè hèdâ sè ngalahèrraghi, jhâng ta' atoro' ka parèntana Pangèran. Èngghi? Santeppa' dâ' Kanjeng Nabi, "أرجو الشفاعة من محمد," ngarep syafa'adda panjhennengngan Kanjeng Nabi. Kadhi napa kaulâ? Yâ, nantè' ko' ghi' aduwâ'â. Aduwâ Kanjeng Nabi. "يا رب إني لا أسألك اليوم نفسي، نفسي." Mon kaulâ dhigghâl lo' mènta urusan pribadi. "بل أسألك اليوم أمتي، أمتي." Kaulâ mènta'aghi na ommat kaulâ, "أنقذ أمتي من النار," jhâma ommat jhâ' cabbhurraghi ka naraka, lebbi baik kaulâ sè tacabbhur. Yâ enjâ', Mat, padâlâ akorbhâna dhibi' kakè, jhâ' rèng engko' aghâbây èssèna alam kèng marghâna kakè. Neng-enneng, lo' bi' engko' èkatona malaèkat, soro tongngo' pola bâdâ karèna amal beccè'na, mon enjâ' pola ghi' bâdâ karèna imanna. Mon ghi' bâdâ sala sèttongnga mostè èpamaso'a sowarghâ. He, malaèkat tokang parèksa! Siap, Ghustè. Bâdâ napa ka'dinto, ya Rabb? اذهبوا به. Rèng rèya ghibâ orèng rèya. فزنوهم, ghibâ ka kantor, tèmbhâng pola bâdâ karèna amal beccè'na, bi' engko' èpamaso'a sowarghâ ollè syafa'at dâri Kanjeng Nabina. Èparèksa tarètan adâ' kabeccè'na sakalè. Parèksa patètè, ècakot ca'na tako' bâdâ karèna Yasin nèko. Bâ makè lo ajâng-bâjâng, arèya Muhammad ghi' noro' Yasinan. Ètongngo' neng è koccana, mè' bâdâ Yasin salèmpèr. Adâ', mon domino tello bigghi' bâdâ è koccana. Malaèkat ngomèl, "Cong, jhâ' neng domino èghibâ'â ka sowarghâ. Dâ' emma' karep kakè, jhâ' ta' onèng jhâ' lo ollè kènto." Bâh, mangkana ngajhi kakè. Tèngghu è kanthongnga jhâmo' rebbhu bekkasân para' molodhân. Ghenna' bidol sabidolla, kapan ètongngo' nomer togel adâ' sateppa' sakalè. Orèng makè nogel ghi' maso'a sowarghâ, maksa dâ' Kanjeng Na. Kapan ètèngghu neng kanthong calanana jhâmo', teppong, teppa' ka sabu. Nyabu maso'a sowarghâ. Makadhi napa nèka, Ghustè? Lalo ètemmo kabhecce'eng sakalè. Hèdâ jhâ' rèng lakar tao war-lowar malaèkat. Tèngghu lem-dâlemma sakalè. Porak dâdâna. Kapan èporak dâdâna, "Ghaira annahum yasyhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Colon atèna bi'-kebbi'ân maca syahadat. Lapor, Ghustè, ghi' bâdâ karèna syahadat. Tanya'aghi ghâllu, bilâ sè maca syahadat. Yâ, Cong, hèdâ mè' matè nyambi iman, nyambi syahadat rèya. Lakar bilâ sè maca syahadat? Lambâ' ghi' abinèya. Oh, dhâddhi jhâ' lo' abinè lo' maca sakalè. To bisa, jhâ' rèng kèng tako' lo' èpakabin kaulâ. Engko', Cong, makè rèng sara, Cong. Salamet nabbhina kakè bherlâs. Dina-dina èatorraghi dâ' Allah Ta'ala, kadhi napa, Ghustè? La lo' pa-apa. "La ja'altu man akhlasa li bisyahadah kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati." Dina pokong bâdâ syahadat lo' aghendhâkaghi ka sèngko', pamaso' kèya ka sowarghâ, engko' tettep nèser ka orèng sè matèna ngèbâ iman, matèna ngèbâ syahadat. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qala akhira kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Kor matèna bisa maca kalèma nèka, "La ilaha illallah," terros matè, pastè maso' sowarghâ. Alhamdulillah. Bellas ta' bellas Kanjeng Nabi? Bellas, mangkana kaulâ bi' sampèyan jhâ' tong-bitongan dâ' Kanjeng Nabi, marè molodhân parasanan. Dah, ko' kamolodhân satèya kabhendherrân arapa? Antèng lo' abâli bi' sello', ghâi rok-torok. Orèng mon lakar cinta lo' kèra ngoca' atorok, jangankan pun harta, nyawa sanggup melayang demi cinta. Alhamdulillah. Bâdâ rèng binè' lambâ' jhâmanna Kanjeng Nabi nèka tengnga malem dâteng ngajhi bi' rèng lakè' ghudhâ. Diko mellè ngajhi dâri Kanjeng Nabi. Cinta dâ' Kanjeng Nabi, cinta. Jhâ' la pola, Lè', orèng cinta dâ' Kanjeng Nabi lo' padâ bi' cinta ka lakè. Boh, kaulâ cinta dâ' Kanjeng Nabi tèmbhâng lakè kaulâ, mangkana èdina'aghi entar ngajhi. Loh, Napi tandhâna cinta dâ' Kanjeng Nabi? Mènta buktè napa sampèyan? Iftahi niqabak. Bukka' totobba mowana sampèyan, kodhungnga soro okal, paè tegghu' cangkemma. Aghibus rèng binè' andi' lakè, korang ajar mènta buktè panagghu'ân cangkem. Abinè mon terro. Kadhi tang lakè ro ya rèng abinè engko', enjâ' lo' terro polè. Jhâ' mè' ko' èberri' ètto' nèko kor terro. Kor awa èberri', ko' ngakeccap èberri'. Ya katobughân ngara, ya padâ iyâ enjâ', enjâ'. Para rabu sadhâjâ sè sanget dhân kaulâ molja'aghi, along-tolong èkèdhing bi' sè lakè', "Tolong!" Boh, kadhi sowarana tang binè, "Tolong!" Kadhi sowarana tang binè, "Apa, Lè'?" Bâdâ rèng korang ajar. Korang ajar dâmma. Engko' ngoca' cinta dâ' Kanjeng Nabi, pasoro buktèyaghi kalabân èbukka' totop mowa. Ya èbukka' pas tegghu' cangkem. Korang ajar jhâ' lakè' jiyâ. Ongghu bânnè binèna hèdhâng araka'. Ghu ta' rèng kakang nèka pegghel, curiga, cemburu, temburuwân. Kèng sala, jhâ' Kanjeng Nabi temburuwaghi. Lo' ollè, èngghi. Kanjeng Nabi cinta dâ' ommaddhâ, kèng polana cinta tako' salamet. Dâ' iyâ tako' lo' salamet. Paè pakowa. Lakèna lebbu ka dâpor ngandul aèng èbâdâi dangdang, ratona dangdang nèka. Ratona rowa ngatring bâdâ neng Arafah ka'issa. Wuh, dangdang akadhi podium nèka. Èyessè'è nasè'. Pas èyessè'è aèng, èpangalkal, èpangalkal. "Sayangku, ada apa, sayang?" Kalau kau memang cinta ke Kanjeng Nabi, coba cabbhuri naèng ngalkal. Loh, mon Kanjeng Nabi jhâ' bâgi bâdâ iyâ, siapa takut sogun dilawan. Atabbhur para rabu sadhâjâ. Ghu ta' rèng mangètèk, bi' sè lakè' ongghu matè. "Tolong, tolong." "Apa, Kado?" "Binè peddhân." "Èpadâ emma?" "Èkella." Ajâwâb, "Oh, jhâ' rèng binè kella. Mon binè bânnè kella, dâmma kellonè." Salamet bâdâ Kanjeng Nabi, jhâmanna Rasulullah. Mator Kanjeng Nabi, binè peddhân Kanjeng Nabi. Arapa? Ècabbhur ka aèng, jhâ' rèng mènta buktè kaulâ. Mon lakar cinta dâ' Kanjeng Nabi, cabbhuri naèng kèya. Acabbhur ongghu pas mangètèk matè ngara Kanjeng Nabi. Dhâddhi bi' kaulâ èentes, tako' kaulâ kalothot matè sakalè. Ètèmbhâng bi' kaulâ nèka matè, binè matè, kanangowan binè matè. Arapa? Kaulâ bisa nyarè sanyar polè. Oh, colong rè. Di-budina para rabu sadhâjâ èkowa bi' Kanjeng Nabi, tongngo' kala, mon lakar cinta ka engko', "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Paghi' èajhâk ka sowarghâ, satèya lo' kèra kalothot. Lo' bisa naraka ngello' adâ' ka orèng sè cinta ka engko'. Kapan ètongngo' binèna ghu ta' kukuk, kukuk. Bah! Lho, ma' bisa kukuk neng dâlem aèng panas èko. Lo' panas, Lè'. Oh, sorry. Cinta dâ' Kanjeng Nabi nyalamettaghi dâri apoy naraka. Mangkana orèng ghellâ' dârina cinta dâ' Kanjeng Nabi, makè dhusa èpamaso' sowarghâ polana dhâsar cinta dâ' Kanjeng. Iyâ, coma jhâ' rèng kèng dhâsarra cinta malolo, ta' abhâjâng, cinta malolo, ta' apasa. Iyâ, nantè' sè maso'a sowarghâ nèka èpoppo ghâllu è naraka. Atowat along-tolong. Pèyar, tolong. Pèyar, aduh, sakè'. Dârina towat nyarèng dâlâ lo' metto sowara. Pèyar, aduh, tolong. Pèyar, sakè', Kat, sakè'. Pèyar, tolong. Tolong, duh, Kat, tolong, tolong. Maso' sowarghâ, yâ. Apa cangèdhâ, Kat, lesso engko'. Iyâ, jhâ' rèng lakar kèng sadhâjâ tho, iyâ, èpalemmes ghâllu. Maso' mon maso', nyabu maso' sowarghâ, maso'. Ngènom maso' sowarghâ, maso'. Pokok sadhâjâ ghibâ. Bilâ, iyâ, palemmes ghâllu. Ah, mangkana pong-pong ghi' odi', jhâ' râ-maghârrâ, ayo palemmes. Hayya 'alas shalah. Palemmes awudu' jâ-kajâ. Allahu Akbar. Tahiyat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Molè. Palemmes dhiddhi' bhâi. Enjâ' lo' kèra palemmes. Allahu Akbar macalèker. La solang ghumbè' takèpè'. Kapan ompamana sholatu khairum minan naum, bhender aqamahallahu adamaha ma damatis samawati wal ardu. Èjâwâb bi' kento'. As-sholatu khairum minan naum. Toros. As-sholatu khairum minan naum. Pret, pret, pret. Lho, èpalemmes, tarètan. Moghâ-moghâ èlmo sè èpondhut dâri madrasah An-Nizamiyah, santrè lakè' binè' mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè dhâddhiyâ ana' soleh solihah, lemmes dhâbuna ka rèng towa, lemmes dhâbuna ka ghuru, lemmes ngalakonè parèntana Allah, makè tekka'a males èjâ-kajâ. Nèka sè bisa èatorraghi abdhina dâ' padâ ajunan, moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, mon lakar ghârrâ mandhâr dhâddhiyâ pèkolan, mon lakar lemmes mandhâr dhâddhiyâ talè, ghârrâ bi' lemmes mon mandhâr bâdâ'â manfaatta. Amin, Allahumma. Wa akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.